Homani sama soman haganupan majelis. Ibani borngin on hita sermon gabungan. Age pe lang ganup dope na hadir, mandapoti ma holi. Jadi paima ipungkah hita, sai baen sekretaris dodingta. Haganupan sihol pengantar mandoding hita humbani Haleluya nomor 306. Tadi 306 bait 1 das hubani bait 3. On i-share hanami lewat YouTube. Pasai hita, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma tongtong sombah nami hu lobei-Mu Tuhan. Ham do Tuhan tongtong isombah hanami bani haganupan pardalanan ni goluh nami. Tuhan, ibani panorang on malas tumang uhur nami Bapa, alani ibere Ham panorang huban nami. Hanami Tuhan haganupan PHMJ, majelis, pakon pandita nami Tuhan saresort GKPS Cililitan. Ibani borngin on Tuhan sihol hanami marsermon gabungan Tuhan, in ma na sihol mamparlajari hata-Mu in Tuhan, hata na madear ai ma sebagai suluh ibani pardalanan goluh nami. Tuhan Naibata Bapa nami, Ondos hubamu ma hanami haganupan Tuhan, hanami majelis, sonai homa bapa pandita nami pakon inang penginjil nami. Ase boi Tuhan dear mardalan parsidohonon on ibagas malas ni uhur tongtong bani hamuliaonmu. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe Tuhan mangahap do hanami ibani kondisi-kondisi na hurang kondusif, sonai homa Tuhan ibani cuaca na hurang dear. Ase tongtong ondos hanami bamu Tuhan, hubani nami haganupan majelis sonai homa age anggota jemaat nami. Ibani ija pe sidea marianan tongtong bere Ham kesehatan pakon semangat, pakon tongtong marondos hubamu Tuhan ibani haganupan pargulmiton ni goluh nami. Age pe hasoman nami Tuhan, na lang periap hanami ibani panorang on ibani parsermonon nami, ase ondos hubamu ma haganupan sidea Tuhan, ase boi tongtong Tuhan hanami riap marparlajari hatamu. Tuhan Naibata Bapa nami, ondos hubamu ma hanami Tuhan, sonai homa parsermonon nami Tuhan, hubani mamungkah roh ni salosei holi ibani panorang ni. Tarpuji ma Ham Tuhan, jalo ma tonggo pangindoan nami, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ya, terima kasih ma banta haganupan, hita majelis PHMJ, sonai homa Bapak Pendeta, pakon penginjil, ibani borngin on, ai ma hari Rabu tanggal 9 Februari tene. Sermon na paduahon ma hita, sermon gabungan na paduahon ma hita ibani tahun 2022 on. Jadi ase ondos ma hubani Bapak Pandita, sonai homa inang penginjil, ai ma bahan hubanta ibani ambilan hubani Jeremia 17 ayat 5 das hubani 10, sibasaon hubani Mateus 4 ayat 23 das hubani 28. Ase ondos ma hubani Bapak Pandita pakon penginjil. Ya, horas ma banta haganupan Bapa Inang, salam sehat hamban nami hubanta haganupan, terlebih hubani hasoman majelis jemaat na mungkin sedang terpapar, sedang isoman, age hubani na i Siantar, inang boru Sipayung, sehat kam. Ya, ai ma tonggonta haganupan. Jadi Bapa Inang, tongkah hita parsermonanta, parlobei tangkasi hita ambilanta ari Minggu on. Jeremia 17, 5 das hubani 10, sonon ma hata ni Naibata. Sonon do hata ni Jahowa. Mago ma halak na martenger ni uhur bani jolma, na marpangajaman bani gogoh ni manisia, anjaha na pasurut uhurni humbani Jahowa. Usih do ia bani naporon i halimisan, na seng mangahapkon roh na madear. Marianan do ia i tanoh dorging na i halimisan, bani tanoh porat na so niiankon ni jolma. Tapi martuah ma halak na martenger ni uhur bani Jahowa, anjaha na mambahen Jahowa haporusanni. Usih do ia hubani hayu na sinuan i topi ni bah, na pajulur uratni dompak bah. Seng mabiar ia age roh milas, anjaha tongtong do maratah bulungni. Seng rusak ia bani taun logou ni ari, anjaha seng mangadi ia marbuah. Sipaoto-oto do uhur ni jolma, lobih humbani haganup na legan, jahat tumang, ise ma na boi mananda in? Ahu do Jahowa sipareksa uhur ampa siuji piah-piah, na mambalaskon bani jolma romban hubani parlahoni, domu hubani buah ni pambahenanni. Ai ma teksta. Ya, ondoskon bani sekretarista. Oke. Ya, dear, Bapa Inang, ase irik-irik hita pambuka diskusita. Topik mingguanta ari Minggu on ai ma, martuah ma halak na martenger ni uhur bani Jahowa. Jadi judulni baen hanami, martenger ni uhur pitah bani Naibata. Nabi Jeremia ai ma anak ni malim Hilkia, na hun huta Anatot, na mangidangi tahun 626 sampai 587, sanggah Raja Josia, Joahas, Joyakin, Joyakim pakon Sedekia gabe raja Jehuda. Bani panorang ai harajaon Assur, Masir pakon Babel domma gabe harajaon na banggal, janah sihol pabolakkon harajaonni use marhite na manrajai Jehuda. Bani sisi na legan, Jehuda panorang ai berada di titik terendah pasal moral, sipambobai, ugama, age pargoluhon sosial. Uhum lang mardalan ibagas na sintong, na masombuh iodoh-odoh pakon na legan. Ganupan ai ihorjahon sidea dengan kesadaran penuh. Lang adong panosalan atap sihol marbalik hubani Naibata. Ipahengkeng sidea do uhurni. Bani haganupan on, Nabi Jeremia patugahkon nubuatan ancaman fatal janah bahaya hubani bangsa ai, boi basa hita bani bindu 6 ayat 11. Taridah bani bindu 6 ayat 11 ai sonaha Tuhan marah mangidah sidea. Tapi manangar ancaman ai, justru sidea lang marbalik hubani Naibata. Tapi justru adong na mangindo pangurupion hubani Masir. Ase teksta on pabotohkon hubanta songon goran ni minggunta ai. Ase martuah ma halak na martenger ni uhur bani Naibata. Lang justru songon bangsa Israel ai na mangindo pangurupion martenger ni uhur hubani Masir. Hatorangan, ipungkah do teksta on marhite na mangkatahon bahasa mago do halak na martenger ni uhur bani jolma, na marpangajaman bani jolma, ampa na pasurut uhurni humbani Jahowa. Bahasa Indonesia tahun terkutuklah. Ra lang adong jolma na mangkasiholhon goluh na terkutuk. Anggo isuruh hita mamilih, pasti na ipilih hita ai ma goluh na tarpasu-pasu. Age pe bani tradisi Perjanjian Lama, biasani pasu-pasu ijanjihon mendahului kutuk. Tapi bani teksta on seolah-olah itu dibalik. Halani memang i atas domma isobut sonaha parah ni dosa-dosa ni bangsa on. Memang jangin do anggo itangar hita hata kutuk on. Tapi bani bahasa Ibrani isobut ai aurar. Aurar artini dijijikkan Tuhan, dijauhi Tuhan. Jadi lang songon pandanganta anggo domma bahasa terkutuk ai kan majangin do banta ai. Tapi anggo bani bahasa Bibelta on na ipake kata aurar ai ma yang dijijikkan Tuhan, yang dijauhi Tuhan. Nah, bayangkon hita ma anggo Tuhan domma magigi mangidah hita. Boi do ai bandingkon hita homa anggo magigi hita mangidah hasoman. Nah, ai mungkin boi gabe tiruan ni hubanta. Sonai ma Naibata mangidah halak na martenger ni uhur bani jolma. Sebalikni, ihatahon do homa, aha ma hatuahon ni halak na martenger ni uhur bani Naibata? Martuah ma halak, diberkatilah orang na martenger ni uhur bani jolma, janah mambahen Jahowa haporusan. Martenger ni uhur humbani bahasa Ibrani batah, artini mau mempercayakan seluruh hidupnya, masa depannya, pekerjaannya, aktivitasnya, dan kegiatannya kepada Tuhan. Sonai ma halak na martenger ni uhur bani Jahowa. Mangondoskon ganupan goluhni hubani. Ai ma arti martenger ni uhur, arti ni batah. Pasu-pasu aha na ibere Naibata hubani halak na martenger ni uhur bani Jahowa? Na parlobei, usih do ia bani hayu na isuan i topi ni bah mardalan, na pajulur uratni dompak bah. Artini, goluh na lang marhahurangan, goluh na melimpah, halani totap do ia dohor bani sumber-sumber hidup, bahkan mata air. Totap dapotan asupan gizi na berkelimpahan. Halani totap do Naibata mamasok haporluanni. Artini, Naibata totap mansarihon haporluanni ampa melengkapi ia. Artini halak na martenger ni uhur bani Jahowa, totap do isarihon Naibata pasu-pasu pardagingon age partonduyon hubani. Na paduahon, bulungni pe tongtong maratah lang ongga melus. Artini goluhni senantiasa memancarkan malas ni uhur, keindahan ampa hadameon. Ase goluhni boi gabe pasu-pasu bani halak na legan. Na patoluhon, na martenger ni uhur bani Jahowa lang mabiar bani logou ni ari atau kekeringan, halani totap do ia terhubung hubani sang sumber hidup ai ma Jahowa. Roh pe paruntolon, tantangan na borat, lang urah mandolei ampa menyerah bani keadaan, halani totap do ia mengalami pangkasomanion ni Tuhan bani goluhni. Ase totap ma hita martenger ni uhur bani Naibata. Ai sipaoto-oto do uhur ni jolma, tapi Jahowa do sipareksa uhur ampa siuji piah-piah. Ase na tang siporlu nangka pe, songon nini parpodah ai, jaga ma uhurmu ai hunja do luar hagoluhan. Manjaga uhur, ase boi tongtong pitah martenger ni uhur bani Jahowa, seng hubani jolma. Manjaga uhur, ase tongtong marpangajaman, janah lang mandaoh humbani Jahowa. Lang padaoh uhur, tapi tongtong marhaporusan bani Jahowa. Halani Jahowa, ai ma Jahowa na sirsir mambalaskon romban hubani parlaho ni jolma in, domu hubani buah ni pambahenanni. Ase totap ma hita martenger ni uhur bani Jahowa, ase tarpasu-pasu goluhta on. Age pe mungkin berbagai persoalan, goncangan berat, pergumulan na borat, totap pilihanta, totap martenger ni uhur bani Jahowa. Amin. Ya, naondoskon hubani nang panginjilta, mamboban hita bani ambilan sibasaon. Iya, tarima kasih ma hubanta. Sibasaon ari Minggu on, ai ma tarsurat bani Matius bindu 4, ipungkah humbani ayat 23 das hubani ayat 25. Basahon hanami, sonon tarsurat ijai. Jadi isiar Jesus ma ganup nagori Galilea, laho mangajari bani parguruan ni sidea, anjaha mangambilankon ambilan na madear pasal harajaon ai, lanjar pamalumkon sagala na borit ampa na niaro ni halak na ijai ai. Jadi tarambilan ma Ia das hu sab tanoh Siria. Iboan halak ma hu lobeini sagala na boritan ampa na marsitaronon, na siniaran ni setan, na ubagon, ampa na oyangon, gabe ipamalum ma sidea haganup. Jadi buei ma halak na mangirikkonsi, ai ma hun nagori Galilea, hun Dekapolis, hun Jerusalem, hun Judea, ampa hun nagori na i dipar ni bah Jordan. Ya, ai ma dasni. Iya, terima kasih ma. Bahan pamungkah topik mingguanta, martuah ma halak na martenger ni uhur bani Naibata. Parlobeini, daerah Galilea ai ma daerah na hidup ni sidea buei tergantung bani nelayan. Daerah on ma homa ianan ni Tuhan Yesus mamungkah horjani. Bani segi politik, Coba dengerin dulu lagi ya. Mau nggak? Terjadi pemberontakan dompak pamarentah Romawi. Biasani halak na marianan i daerah on gati dipandang rendah oleh orang Yahudi. Humbani segi sosial, anggo marsahap sidea bani bahasa Ibrani atap bahasa Aram pe, mintor boi do ibasa hasoman, adong dialek na khusus bani sidea. Torangan, Yesus mamungkah pelayananni i Galilea, na daerah miskin, daerah yang terpinggirkan, termasuk do anggo adong na boritan, lang sungkup duit ni sidea laho martambar. Rumah-rumah ibadah, ianan partumpuan ni sidea pe, lang songon jenges ni rumah panumbahan na dong i Jerusalem. I rumah panumbahan atap ianan partumpuan ni sidea, ijai ma ianan ni Tuhan Yesus laho padalankon misi. Bani teksta on adong tolu misi na ipadas Tuhan Yesus. Ai ma marambilan, mangajar, pakon manambari. Hatahononkon berdampak langsung do ai bani haganup halak na mangirikkon Jesus. Sabotulni boi ma on gabe sada garansi bani halak bahwa lang mubah be hauhuron ni jolma bani panorang ijia laho mangkaporsayai Tuhan Yesus. Garansi na secara langsung mamboban perubahan secara total dari segi pola pikir, gaya hidup, pakon relasi sesama sidea. Horja pangidangion ni Tuhan Yesus merubah secara total baik kehidupan bermasyarakat, beragama, pakon cara memahami na madear pasal Tuhan. Hata isiar ganup nagori Galilea artini lang adong na hatadingan. Ganup dapotan kesempatan laho mangahapkon secara langsung pekerjaan ni Tuhan Yesus i tongah-tongah ni sidea. Seng adong age sada pe na hun nagori ai na hatadingan bani horja ni Tuhan. Iajarhon anjaha iambilankon do ai torus bani ianan na mabuei i rumah parguruan. Seng ipatugah ai bani ianan na ponop. Ipadas do ijai ambilan na madear janah mambere hamalumon bani halak na boritan. Parnagori Galilea secara langsung mangidah dengan utuh horja ni Jesus. Dob ai pe ase das ia hu tanoh Siria, ai ma i luar ni Palestina halak Jahudi. Ia sendiri na maniari huta ai. Tujuanni pitah sada do hansa, ai ma pataridahkon harajaon ni Naibata i tongah-tongah ni bangsa-bangsa. Marhite pengajaran, parambilanon pakon panambarion ni Tuhan Yesus, ai ma pataridahkon kebutuhan na sangat mendasar bani panorang ai. Haganup lapisan masyarakat mamorluhon pasal horja ni Jesus on. Tangkas do homa ihatahon bahasa itambari Jesus do buei na boritan. Malum do ganupan ibaen Tuhan Yesus. Jesus patugahkon secara tidak langsung bahwa seng adong barang aha pe na i tanoh on, termasuk masam ni naborit pakon gaya hidup, na mangambati kuasa ni Tuhan bani goluh ni jolma. Ipatuduhkon do kuasani laho mangkopkop ganup na mabuei marhite carani, ase lambin toguh haporsayaon ni sidea. Anggo irimangi hita ayat 25, berarti Tuhan Yesus lang membatasi pelayananni pitah bani suku atap bangsa tertentu. Halani Siria, Dekapolis, domma termasuk i luar ni Galilea. Ijon taridah ma keseriusan porlu ni uhur ni Tuhan Yesus laho manjumpahi buei jolma, laho mambaritahon barita pasal harajaon ni Naibata. Anggo ipardiatei hita hu lobei ni teksta on, tartangkap si Johannes Pandidi halani mambaritahon pasal parroh ni Sipaluah. Artini, adong semacam kekhawatiran hape bani masyarakat panorang ai. Bani uhur ni buei jolma ase ulang lobei patandahon atap ipatuduhkon Jesus dirini bani na mabuei bani panorang ai. Tapi Tuhan Yesus seng mabiar ia pasal situasi ai. Na porlu sonari sonaha ase lambin roh bueini na mangirikkon, na mengalami kuasa ni Yesus anjaha porsaya bani Tuhan Yesus, das bani na manjalo haluahon. Ijon ma igoki Naibata hata na sinuratkon bani buku Jesaya 8 ayat 23. Nini ijai, bahasa seng anjai lanjar golap nagori na hona odoh-odoh in, sihol do bereon ni hasangapon bani dalan na dompak laut, tanoh na nidiparan ni bah Jordan. Artini ai, kehadiran ni Tuhan Yesus mamboban malas ni uhur, mamboban hasangapon do ai bani buei jolma. Maluah humbani odoh-odoh, maluah humbani hagolapan na saindokahni na manrungkub kehidupan ni sidea. Ya, refleksi, hahonanni, martenger ni uhur ma hita hubani Tuhan Yesus na mampu manambari sagala masam ni naboritta, pakon na patorangkon hubanta sonaha do manggoluh na sintong. Martenger ni uhur bani Tuhan sedo ase magou ganup hasusahan ai. Tapi anggo jumpah hasusahan, lambin tenger ma uhurta hubani Tuhan. Anjaha hubani Tuhan ma mangindo, ase ibere hasabaron, ibere homa gogoh. Anggo jumpah hita hamaholon bani goluh on, tenger ma uhurta bani Naibata, ase ibere hubanta hapentaron laho mangarusi, mandalankon haganupan goluhta on. Dua, martenger ni uhur bani Naibata ai ma na mangirikkon Tuhan Yesus. Artini, hidup dalam doa. Hidup dalam komunikasi yang baik dengan Tuhan. Goluh na totap marpardomuan pakon Tuhan. Atap aha pe na masa bani goluh on, totap ma markomunikasi pakon Tuhan. Tolu, martuah ma hita na martenger ni uhur bani Tuhan. Ai sirsir do Ia mambere ganup na porlu banta. Halani haganup do na masa bani goluh on ibagas botoh ni Tuhan in. Anjaha markuasa do Ia laho mambere hagoluhan banta. Hagoluhan na mendasar ampa panandaion na sintong ada di dalam Tuhan. Ya. Ai ma hatorangan pamungkah. Tarima kasih ma, iondoskon hanami use hubanta. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pendetata, Pendeta Resort sonai homa inang penginjil. Domma ondos hubanta dua bahan, ai ma untuk ambilan hubani Jeremia pakon sibasaon hubani Mateus tene. Domma nangkanai ipaparhon homa penjelasanni, ibere panorang hubanta, baik kita dua sesi holi. Ibere hubanta panorang sihol sharing atau manungkun, manambahi, atau bersaksi pasal na dua ambilan on. Ya, panorang ibere nami, silakan. Matiin aja itu mute-nya. Ise na parlobei langsung marsuara, lang boi tarida ganupan jotene. Na hadir hita 109, 109 halak. Humbani opat jemaat tene. Saragi. Ya. Pak Saragi dari Medan. Nomor sada, nomor dua. Dua. Jamulianer. Saragi. Lang adong be na sihol manambahi, manungkun? Martenger ni uhur. Ya, paima hasomatta na legan, baik ham ma, Pranger. Terima kasih hubani Wakil Ketua Resort, Sintuanta Sintua Silalahi, sonai homa hubani Bapa Pandita Resort, pakon ni inang penginjil wanita Resort Cililitan. Horas ma banta ganupan. Horas ma. Humbani Mateus nongkan ihatahon inang penginjil, bahasa Tuhan Jesus mulai marhorja i Galilea. Janah misi ni Tuhan Jesus boi isobut hita 3M. Marambilan, mangajari, pakon manambari. Sonai do homa misionaris na parlobei na roh hu tanoh Batak, na laho pararatkon Injil i tongah-tongah ni halak Batak. Parlobei do ia menyesuaikan diri, ija ia marianan, tontu ia berinteraksi do lobei hubani masyarakat setempat. misi yang pertama sesungguhni ai ma misi sending. Nah, tapi lang boi marhasil ai anggo lang beradaptasi dia kepada lingkungan. Sonai ma jago ni misionaris na roh hu tanoh Batak atap pe na roh hu tanoh Simalungun. Lang mintor manjala jolma ia, tapi dia menyesuaikan dengan situasi dan kondisi. Bani ayat 25 ihatahon, bani horja ni Tuhan Jesus na dob idalankon sambil ia marambilan, sambil ia mangajari, sambil ia manambari. Anggo menurut pemahamanku, buei sidea mangirikkon Tuhan Jesus halani manambari. Halani manambari. Anggo marambilan, saya yakin pengikut Tuhan Jesus lang ai motivasini. Lang motivasi mangihutkon ambilan ase ihargai sidea hata ni Tuhan Naibata, itu belum sampai ke situ. Belum ke tingkat kualitas untuk iman. Nah, halani ai hita haganupan, hita pe boi do ididah hita ai ketika ada katakanlah pengumuman, ketika ada KKR yang menyatakan bahwa ada kesembuhan ketika dilaksanakan KKR pada satu tempat tertentu. Nah, dong do sonari ope anggapan ai i tongah-tongah ni pargoluhonta. Nah, sungkun-sungkun nami, mase ma lebih menunggu keajaiban na ibere ni Tuhan Jesus roh hubani seseorang atau hubani, ya, kondisi-kondisi tertentu. Kenapa itu yang ditunggu oleh orang-orang tertentu? Kenapa tidak lebih memahami bagaimana, katakanlah, mengamini ambilan na madear na ipadas ni juak-juak ai? Kenapa lebih cenderung melihat mujizat itu di dalam kehidupan manusia? Aha do pangkorhon ni ai, ase ai inti yang ditunggu-tunggu oleh setiap orang yang percaya hubani Tuhan? Sesungguhni kan lang ai. Uhurmu do na pamalumkon dirimu. Nah, on ma na ididah hanami fenomena bani kehidupanta sonari, maningon adong aksi nyata. Anggo lang adong nyata, ya, itu hanya sekedar ambilan lah itu ni. On ma menurut hanami na perlu kira-kira ibere inang penginjil pencerahan huben nami. Ai ma hubani sibasa on, hubani ambilan. Bani ambilan ihatahon bani Jeremia, bahasa dosa ni Juda. Tarsurat do ai bani, anggo bani ayat 1 ihatahon, tarsurat do bani bosi, tarsurat do bani intan, tarsurat do ai bani batu. Begitulah dahsyatnya dosa ni Juda. Nah, mase ma pala sonai marah ni Naibata hubani Juda? Mase ma pala sonai ma, katakanlah, uhuman hubani Juda bani panorang ai? Apakah halani memang Dikhianati oleh Juda. Lang ihorjahon sidea hata ni Naibata. Juda boleh mengatakan lebih mangajamkon bani gogoh ni manusia. Kenapa Tuhan begitu murka kepada Juda? Nah, tontu adong do latar belakangnya i, kira-kira deba mase sonai semakin marah ni Tuhan Naibata hubani sidea. Nah, kan boi do namin tak ilosing Naibata lobei sidea marhitehon ni tak na musim lah, marhitehon ni panorang pakon na lain na lain. Mase ma pala isuratkon ai bani batu, bani intan, pakon bani bosi. Itu kan menandakan begitu jengkelnya Allah Bapa kepada Juda ai. Mase ma lang marpangulaki uhur ni Tuhan Naibata hubani Juda ai. Ai ma sukun-sukun nami. Terima kasih. Mulak use hubani wakil ketua. Ya, terima kasih bani Sintua J. Saragih, Poranger Cililitan. Na dob mambere masukan pakon sukun-sukun. Ya, lanjut kita. Dong ope sihol na sihol manungkun, manambahi. Ya, sebelum ada kasomot tane. Ya. Cibubur. Cibubur. Oh ya, Bapak Jaserlin Saragih. Iya. Oke. Songon na tartangar do? Tartangar, silakan Pak, silakan. Ya. Ase boi ipake hita panorang tene apa ma hasoman-hasoman na 100 sekian orang berbicara. Nah, yang pertama, hubani ambilan, kalau kita baca sebelum ayat bacaan kita, bagaimana pengalaman dan pernyataan pribadi dari Jeremia, ada beberapa poin yang penting. Pertama, pengalaman dia katanya pernah mau dihajar oleh pemuda-pemudi di kota, di huta Anatot. Yohanes 11, 18 dan seterusnya. Kedua, ya, dia malah menjadi buah bibir perbincangan, ya, di dalam masyarakat yang menimbulkan penderitaan. Ketiga, dosa yang banyak di lingkungan dia pun dilimpahkan ke dia juga. Yang keempat, ya, Jeremia sampai dipenjarakan. Yang berikut, ya, dia, ya, bermohon karena tidak kuat lagi, dia mohon supaya Allah membalas segala kejahatan-kejahatan orang lain. Dan yang penting juga, dia mendapatkan tekanan di dalam jabatannya. Jangan-jangan peristiwa yang banyak seperti begini dapat kita alami pada zaman sekarang. Banyak tekanan-tekanan yang kita alami. Tapi apa deklarasi dari Jeremia yang mungkin ini penting bagi kita parhorja? Kalau kita baca Jeremia 20 ayat 11. Tuhan menyertai aku seperti pahlawan yang gagah. Ini yang penting. Tuhan menyertai aku seperti pahlawan yang gagah. Jadi dia merasa bukan orang gagal, tapi menjadi pahlawan yang gagah. Dan yang kedua dibilangnya, orang yang ingin mengejar aku akan tersandung jatuh. Sesuai hubani topik kita. Untuk ambilan, tadi ada mengajar, ya, mengobati, dan lain-lain. Dan zaman sekarang ini ada istilah, ya, pengobatan yang holistik, menyeluruh sekaligus. Jadi jangan saja rohani saja, tapi juga jiwanya, tapi juga jasmaninya. Bagaimana pendapat kita tentang hal yang demikian? Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Sintua Jasarlin Saragih. Atap adong dope humbanta? Adong be. Ya, paima das hubani panditanta tene. Hanami sihol marsungkun humbani Jeremia. Bani Jeremia Ayat 10 on, Pandita. Jadi kan Tuhan Naibata do sipareksa uhur, janah Ia do mambalaskon haganupan upah ni parlaho atau dosa. Jadi sungkun-sungkun nami songon ibani jaman Jeremia on, kan Perjanjian Lama dope on. Sadihari ma holi halak on na dob mardosa on na lape sompat bertobat, boi terampuni dosani. Alani kan ihatahon ijon ni Tuhan akan membalaskan semua perbuatan yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan. Anggo botoh hita kan Tuhan kan hape lang na botoh na sompat martobat lang martobat halak on. Alani jaman sapari do, jaman Jeremia dope. Ai do sungkun-sungkun nami, terima kasih. Ya. Alani lang adong be sesi pertama on. Adong hape? Sebelum ada subani Bapak Pandita pakon Inang Penginjil. Ya, ai ma lobei, ondos bersama, Pendeta, pakon Inang Penginjil. Ya, terima kasih. Au parlobei, tene. Terima kasih ma hubani nasiam na tolu halak, age pe ra sasintongni domu hubani parsahapan atap buah-buah pikiran nasiam ai ra do boi homa terwakili humbani buei hasomanta na dob mamikirhon das hujai. Anjaha marhitehon ni ai adong sungkun-sungkun nongkan. Mase kecenderungan bani na mangirikkon Jesus bukan percaya, tapi halani tanda halongangan na binahenni. Hita ganupan, bani situasi teksta on memang baru memulai pemberitaan, baru mulai patugahkon pasal harajaon ni Naibata. Dalam arti bani panorang ai, boi ope sasintongni tarjalo akal. Mintor lebih cenderung sidea mangidah aha do tanda halongangan na binahen ni Jesus, dob ai mintor irikkon. Ai do ase ongga do isobut Tuhan Yesus kan, irikkon hanima Ahu kan sedo halani porsaya hanima Bangku, halani na bosur ai do hanima mangan malum na boritan nini. Halani memang lape tangkas pangarusion ni sidea, panandaion ni sidea hubani Yesus pe baru memulai pemberitaan. Iya. Na gabe sungkun-sungkun, naha do bani panorang on? Sonai ope. Iya. Anggo bani panorang on marhitehon ni kesaksian, marhitehon ni na dob iarusi hita, marhitehon ni haporsayaonta hubani Tuhan Sipaluah, Ia na mambere gogoh, Ia na pasirsirhon sagala na porlu hubanta. Tapi bani kegiatan-kegiatan, anggo pala ma songon na nidokan ni Bapa Porhanger nongkan adong sada ibadah, isobut ijai ada penyembuhan, mintor marurup halak roh, tontu sipareksaon ope halak na roh hujon. Naha tongon? Pitah hamalumon domu hubani parnaboriton na lang boi mardalan, gabe mardalan do hansa, ase boi iahapkon ada kuasa Tuhan. Atap ninta bani panorang on, anggo idihuti hita do ibadah ai dari awal sampai akhir, ada sukacita halani iarusi hita. Mungkin lang tararusi hita mulai dari awal sampai akhir ibadah, tapi mungkin hita hanya bisa mengerti pasal hasasapon ni dosa. Ai ma iboan hita, malum hita halani ai terobati, sukacita hita. Naha, lang iahapkon hita tanda mujizat na sonai ai? Atap maningon tanda mujizat na boi gabe sada hal na istimewa tumang na lang ongga masa iahapkon hita, halani ai, ai ma tanda halongangan. Ya, jadi anggo au mangidah domu hujon bani panorang teksta on, memang buei ope na masyarakat bani panorang ai masih Yudaisme, lang mambotoh, lang mananda ope paboa Yesus ai ma Sipaluah. Tapi anggo banta sonari, hatahononhon ma, hita na marsermon on, Tontu lambin tangkas hubanta. Nah, anggo idihuti hita bani ibadah, anggo roh hita manangar hata ni Tuhan, anggo roh hita hubani sada persekutuan. Hubanta do sungkun-sungkun ai aha do ihaporluhon hita. Apakah kita semakin memerlukan, mementingkan kehadiran ni Tuhan marhitei kuasani hadir bani diriku, halani ai huarusi ma paboa Ia Tuhan na markuasa bakku. Halani ai au mengandalkan kuasa Tuhan bani haganup pargoluhonku. Ya, niuhurhu hujai lahoni, ase marhiteihon ni ai lang pala lobei halak sungkuni hita. Sonaha do ase roh sidea, apa alasan mereka beribadah, apa alasan mereka hadir di sana. Tapi ninta sonari, alasanta hadir mau melayani, mau pataridahkon holong ni Tuhan, ai ma halani domma itanda anjaha domma iahapkon hita sonaha hinadear ni pambahenan ni Tuhan bani goluhta. Jadi, anggo mulak hita tongkin hubani sejarah pekabaran Injil i Simalungun, bani panorang ai i Pamatang Raya, memang Pandita August Theis mamboban 3M. Anjaha 3M, marambilan, mangajari pakon manambari, na sangat berkesan ai ma pasal panambarion. Tapi ulang lupa hita, parambilanon pakon pengajaran ni August Theis ai do na semakin gigih, semakin hebat pasal pelayanan, ai ma hubani dakdanak. Nini August Theis bani panorang ai, ase boi ma anak-anak martumpu i rumahni. Ibere ma mangan. Ibere homa mangan gadung, halani bani panorang ai, ai do asa na adong i sekitar ni sidea. Tapi paima mangan, paima marguro-guro, iajari do sidea ase marlompit tangan, mangkatahon tarima kasih bani Tuhan. Anjaha marhiteihon ni ai, anggo mulak sidea hu rumahni, patugahon ni dakdanak ai ma paboa i rumah ni ompung ai, pandita ai, parlobei do hanami nongkan rap marunduk ni uhur, martonggo. Jadi ai ma carani laho mambaritahon pasal kuasa hagogohon ni Tuhan. Ai ma na binahen ni August Theis. Ase marhiteihon ni ai, boi tumang dakdanak na roh hu rumahni, ijai do ia iajari, ijai do homa ia mambere doding na pondok-pondok bani panorang ai, na boi mambahen kesan yang sangat istimewa. Ya. Jadi salinari domu hubani nongkan sungkun-sungkun ni Bapa Porhanger, itu menjadi pertanyaan juga kepada kita, naha do hita tongon bani panorang on, marsermon hita sahali saminggu, tanda ni haporsayaonta ma on, buah ni malas ni uhurta, halani pambere panghophopon ni Tuhan ma on. Ase marhiteihon ni ai ninta, sedo holong atei lang adong holi na roh bani parsermonan ai. Tapi ninta ma sonari, au ma sada hadir bani parsermonan ai, halani hubotoh martarima kasih do au pasal pambahenan ni Tuhan. Ya, halani tanda halongangan buei tumang na terjadi bani pargoluhonta. Ya. Na paduahon, domu hubani sungkun-sungkun ni Bapa hun Cibubur. Sonaha do tongon, age pe hampir sama do ai nongkan. Pasal 3M na binahen ni Jesus. Marambilan, mangajari, pakon manambari. Gati do ibagas uhur ni, ya, masyarakat, paboa sada halak parambilan sihol ma homa mampu di segala bidang. Sanggup bani haganup hal na iporluhon ni masyarakat. Tapi kenyataanni lang. Bahkan ninta sonari, tanda kutip, susah, payah, mangidah, mancari, ise ma parambilan on, pandita penginjil on, na sanggup mambahen tanda halongangan, na sanggup manambari, na sanggup pamalumkon na boritan. Kan boi dong sonai pikiranta. Iya. Tapi domu hubani aha na dob isobut pasal horja ni Jesus, tontu marhitehon ni haganup kegiatanta, hubanta do iondoskon Tuhan horja ai. Ase marhitehon ni ai hargahon hita ma. Ibagas pangarapan paboa ipakei Tuhan do hita bani haganupan aktivitasta, bani haganupan horjanta, laho mambaritahon pasal harajaon ni Naibata. Jadi anggo bani ayat na legan kan, bagei do sibere-bere. Iakui hita do ai. Adong do dua bani, adong do homa tolu. Anggo songon bapa sintuanta Raja Serlin kan, hatolusi ai dong ma dong bani. Sanggah pelayanan masih, ya, lape emeritus sebagai sintua, sebagai parambilan, sebagai pangajari, sebagai paramedis. Anjaha yakin do au bani haganupan aktivitas, lang pala isobut pasal on da mangajari ma on nini. Pasal on anggo manambari mungkin bani bapanta ai tangkas-tangkas. Tapi anggo parambilanon pakon panambarion bani horja siganup ari, au yakin sapardalanan do ai. Iya. Tapi porini pe lang adong hatolusi ai bani sada halak. Tapi ninta yakinkon hita ma paboa atap aha pe na dong boi banta on, na humbani Tuhan do on. Halani ai baen hita ma laho pasangapkon Tuhan. Baen hita ma na boi baen hita on sibere-bere ni Tuhan on laho pataridahkon na dob itanda hita do Tuhan dengan cara Tuhan mangajari hita pakon mambere kesempatan hubanta, ai ma panorang laho melayani, panorang laho mangidangi. Ya. Jadi lang pala nini uhurhu ipaksahon hita dengan tidak kemampuanta, halani ai seolah-olah berbohong kita. Mambaen hata-hata, ungkapan-ungkapan ase boi tertarik halak na legan, pitah ase sangap hita boi songon Jesus, 3M ma dong bani, hape bangku pitah sada do. Misalni, lang pala parayak hita na sonai ai, tapi hargahon hita ma haganupan sibere-bere ni Tuhan on, anjaha pakei hita ma in hataridahan ni tarima kasihta, ai Tuhanta Jesus domma pasirsirhon na porlu banta. Iya, ai ma ni uhurhu domu hubani na dua nongkan sungkun-sungkun. Mudah-mudahan boi mangurupi. Tapi ijon do Bapa Panditanta na boi homa manambah. Kami persilahkan. Ya, terima kasih bani inang penginjilta. Na parlobei domu bani kitab Jeremia ambilanta. Naha do gak ni jangan ni dosa ni Juda on, mase pala sonai Naibata, kaporang er tanokan. Jadi mengutip aha nini Rhoma Irama, terlalu. Nah. Nai ma, artini bangsa Israel panorang ai sudah keterlaluan. Terlalu. Anggo basa hita mulai bindu 2 Jeremia, sonaha kesalahan ni sidea, adong dua kesalahan besar ni bangsa on. Sinkretisme pakon ketidakadilan. Itadingkon sidea Naibata. Nah, marbalik sidea humbani Naibata. Anggo ibasa hanami bindu 2 ayat 13, dua do salah na binahen ni bangsangku, ahu, bah tubuh hagoluhan itadingkon sidea, ihurak sidea do bani sidea parigi-parigi na marruang na so marisi bah. Nah, baru ayat 21-ni. Husuan do ho songon hayu anggur na dear, humbani bonih na pitah. Sonaha do parsalihmu gabe hayu harangan na so margagan. Salih sidea. Bahkan na lebih parah use, sonaha sidea on na keterlaluan, pakon baha ope tindakan ni sidea memang benar-benar terlalu, bindu 5 ayat 11. Nah, seolah-olah on ma puncakni. Tongon mangeluk do humbangku ginompar ni Israel ampa ginompar ni Juda, nini Jahowa. Iparnalang sidea do Jahowa anjaha ihatahon, aha pe lang bahenonni. Seng anjai dong hamagoan roh hubanta, podang atap lohei pe seng anjai idahonta. Nah, bahenku hita maksudna tenger ni uhur ni. Aduh, lang tenger ni uhur maksudna songon topik mingguanta da, tapi tenger. Nah, jogal kira-kira sonai. Bahenku hita ma ayat, bindu 5 ayat 12 in, iparnalang sidea. Aha pe lang boi bahenonni ai. Nah, ai ma hata ni sidea hubani Naibata. Hita sebagai jolma lah, au sebagai pandita tak porhanger hami hatahon jolma sonai. Ah, nga dong boi bahen, aha pe lang boi bahen nini. Ah, ise na lang marah ah. Sugari naha pe toruh ni uhur ni porhanger Cililitan contohni. Anggo domma ihatahon sonai, aha pe lang boi bahenon nini, nini ma. Nah, sonai ma keterlaluan ni sidea. Nah, jadi tindakan-tindakan na keterlaluan on ma mambahen, ya, memang uhuman na ipadas hubani bangsa ai marhitei Jeremia. Namin na simarbalik do sidea, tapi lang ra homa, kan keterlaluan. Keterlaluan. Jadi, borat do memang na keterlaluan on. Alo, anggo domma keterlaluan memang. Tapi naha ma, anggo paraturanta sonari, age pe keterlaluan iparmahani do tong ganupan sonari. Lang boi be padarat, so dia bahenon. Sonaha pe keterlaluan ni, lang tarbahen be songon Naibata mambuang sidea hu Babel. Nah, anggo hita sonari lang tarbahen be mambuang be, lang. Nah, ai do hubani kacamata tata laksananta do ai. Ai ma na parlobei na paduahon bani situanta, sadiha do halak on bertobat. Tongon, bani panorang teksta on, dob ni holi kan tarbuang do sidea hu Babel. Hassi pe si Jeremia lang dihut tarbuang. Jadi si Jeremia lang dihut tarbuang hu Babel. Totap do ia i Jerusalem, hassi pe adong mangojur ia ase lari hu Masir, ase selamat. Tapi lang, ijon do hita. Ilarang Jahowa do hita lintun hunjon nini. Ijai do ia torus. Nah, sonaha do holi dobni, anggo ibasa hita mulai bindu 29, janah na terkenal ayat 11, hubotoh do torang sura-surangku pasal hanima. Nah, jadi lang ongga lupa Tuhan bani janjini hape. Age pe sonai domma tarbuang, age pe sonai domma iuhum, tapi sura-sura ni Naibata torang do hubanta, sedo hape hamagoan ai. Tapi rancangan damai sejahtera. Nah, jadi sonai pe sogam ni uhur Naibata hape, kalah dope ai marimbang hinabanggal ni holongni. Nah, hinabanggal ni holongni. Akhirni memang bangsa on mulak do use. Akhirni bangsa on homa ipasuang do, songon ihatahon bani bindu 33. Ipasuang Naibata do. Asal ma memang ra hita mulak hubani. Asal ma mulak hubani. Ai holong do uhurhu nini kan bani na marribu-ribu. Nah, bani kitab Jeremia do homa ihatahon ai. Jadi adong do sahat-sahat memang i tongah-tongah ni goluhta on kita jatuh ke dalam dosa. Tapi pilihan adong do hubanta. Mau tetap manggoluh ibagas na keterlaluan ai, atau mulak hubani Naibata. Halani sirsir do Naibata pasuangkon hita. Sirsir do Naibata totap ingat bani janjini, janji bagah-bagah na totap ronsi sadokah ni dokahni. Nah, jadi teksta on sihol mangajari hita bahwa memang Tuhan itu berdaulat hubani hita jolma. Tergantung sonaha hita menyikapi dan merespon segala panggilan Tuhan, merespon segala haganupan sura-sura pambahenan Naibata i tongah-tongah ni goluhta, ulang namin goluhta, goluh songon bangsa Israel, terlalu nini Rhoma Irama. Ya. Ondos bani Pak Wakil Resort. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pendeta pakon Pak Injil, domma bersharing pakon domma ibalosi nangkin ai piga sungkun-sungkun. Sebelum lanjut hita hubani sesi paduahon, ase makin tangkas janah torang homa terpapar i lobeita. Ijon do Bapak Pendeta, Pendeta Bede Sumbayak. Ase ondos ma hubani Bapak Pendeta lobei. Ya, terima kasih. Tertangar do? Tertangar, Pendeta. Ya. Parlobei humbani minggunta. Masukonta ma sonari minggu musim panaronan ni Tuhan Jesus. Halani Septuagesima ma ari Minggu on. Domma salpu Epipanias. Artini ai hita ganupan, mulai ma masuk hita bani ambilan, laho mambahas ai ma sidea na i sekeliling ni Jesus. Anggo bani Perjanjian Lama, manusia di sekeliling Naibata Jahowa, ai ma nongkan Israel, on sonari jolma pakon murid-muridni. Bani Jeremia 17 on, idah hita ijai sonaha dosa ni Juda bani ayat 1 bindu 17, ya, igambarhon dosa ni sidea songon na isuratkon bani loh batu. Tentuna luar biasa ma dosa ni sidea ai. Nongkan tarsingat sintuanta na hun Cibubur, ai ma dosa ni bangsa ai dompak si Jeremia, songon halak Anatot, sonaha na legan-legan ai. Tapi anggo ibasa hita bindu 16 i atas ni teksta on bani ayat 18, ijai tadidah do dosa ni bangsa Juda ai. Ai ma nini sonon bani ayat 18 bindu 16. Tapi sihol balaskononku do lobei lompit dua hajahaton ni sidea ampa dosa ni sidea, halani na dob ipabutak sidea tanohku. Ya. Marhitei sisombahon ni sidea na matei-matei ai. Anjaha gok ibaen sidea parbagiananku bani siaginonku. Naha ma bayangkon hita, hagigitta do ai, ai ma ibere halak tong banta. Hita do simada kuasa hak ijai, lang ai pargunahon domu banta. Halani ai idah hita sonaha bagas ni dosa ni bangsa ai, bangsa Juda, hubani Naibata Jahowa. Tapi bani teksta on ipungkah ma nini bani ayat 5. Magou ma halak na martenger ni uhur. Teks on laho mambuka cakrawala humbani bangsa hubani jolma secara universal. Anggo nongkan ai bangsa Juda do na mardosa ai, tapi bani ayat 5 ipungkah untuk haganup jolma. Ai ma halak na so martenger, magou ma halak na martenger ni uhur bani jolma. Ada perluasan humbani konteks nongkan ai na bangsa Juda gabe dihut hita use ibagas. Dihut kuria i sonari ibagas iparsahapkon teksta on bani bindu 17, ya. Nah, gambaran ai, ai ma bahwa halak na martenger ni uhur bani jolma igambarhon songon naporon, songon tanoh dorging-dorging. Ya. Sebalikni isobut ijon ai ma bani ayat 7, tapi martuah ma. Somal ni hata tapi, halani dong kalimat berikutnya, na i pudi ai gabe negatif, gabe na positif, ai ma martuah ma. Na martenger ni uhur bani Naibata Jahowa, na mambaen Jahowa haporusanni. Halani ai hita ganupan, bagian na paduahon sihol sobuton nami ijon ai ma, bahwa uhurta on, on do na sihol parsahapkon teksta on hubanta. Sonaha do uhurta, martenger ni uhur do hita hubani Naibata, atap lain di bibir, lain di hati, lain bai uhur, lain bai parsahap. Teksta on marsobut das hubani uhurta. Halani ai do pataridahkon pambahenanta. Uhurta do pataridahkon aha laho pambahenanta. On ma na paduahon ijon. Use na patoluhon hita ganupan bani ayat 9 pakon 10. Nini ijai sipaoto-oto do uhur ni jolma. Ya. Isobut sipaoto-oto uhur ni jolma, halani ai porlu do iuji. Porlu do ipareksa apakah sesuai do uhurta on do bani harosuh ni Naibata. Ase masuk hita hubani kelompok na martuah na ipangindo ijon. Halani gati do bani uhurta on, mulani jenges do bani prosesni, ra do gabe maor. Alang pala dao age bani na martonggo hita, dokah tulang martonggo pardua sapat, i tongah dalan hita do ma lang hujai uhurta be, macam-macam bagas uhurta. Padahal hita dihut martonggo pakonsi. Itulah contohnya, sonaha porlu ni uhurta on iuji domu bani hata Naibata. On ma na ipangindo teksta on humbani halak na mangirikkon Tuhan Jesus bani Minggu Septuagesima, 70 hari paima Paskah. Ai ma humbani ambilan. Humbani sibasaon, ai ma humbani Mateus 4 on, hita ganupan, bani teksta sebelumni on, ai ma pasal na mangirikkon Tuhan Jesus. Jesus do mandilo, irikkon ahu, nini hubani Simon Petrus. Irikkon ahu, nini si Johannes. Ya. Sonari lang hata mangkatahon irikkon ahu be. Tapi nini teksta on, isiar ma. Hata isiar, adalah satu bentuk gerakan. Ya, gerakan. Gerakan marambilan pakon gerakan pamalumhon. On ma ilaksanahon ni Jesus ijon. Dob ni buei halak na mangirikkonsi. Aha do taridah ijon na parlobei domu ijai? Malingan do hape pambahenan daripada parsahapan. Anggo laho mangundang halak hita. Boi do jenges parsahapni, pambahenan lang jenges, moru do halak ai. Tapi anggo jenges pambahenanni, age hurang dear parsahapni, dalam arti lang malo marsahap, bahat do halak rap hon hian. Taridah humbani halak na mangirikkon Jesus ijon. Buei halak na mangirikkonsi halani tanda halongangan, hamalumon. Ya. Ai ma na parlobei ijon, malingan do, gogohan do pambahenan daripada kata-kata. Use na paduahon hita ganupan ijon, Naibata do na gabe alamat ni tenger ni uhurta, sedo jolma. Do bani padomu hita hubani ambilan ai, bani sibasaon Matius. Naibata do na gabe alamat ni tenger ni uhurta. Lang jolma, ase i kuria in pe tongtong pataridahon hita hubani kuria, bahwa Naibata do alamat ni tenger ni uhurta. Lang jolma, lang majelis, lang sintua, lang salah, lang pandita alamat tenger ni uhurta. Naibata do na mangarahkon do sidea laho manogu-nogu hita secara bersama. Ase rap hita mangirikkon Tuhanta. Halani ai hita ganupan domu bani ambilan ni Tuhan Jesus ronsi pambahenanni i daerah Galilea bani panorang ai, nini ijon buei ma halak na mangirikkonsi. Lang isobut sadia be ijon jumlahni. Tapi mari hita, ase lambin buei halak na mangirikkon Tuhan Jesus, marhiteihon ni gereja hita gabe garam pakon panondang ni dunia on. Terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pendeta B.D. Sumbayak, domma makin torang, janah makin jelas hubanta tene perikop na dua on. Ase ibere ma panorang hubanta ibani sesi na paduahon on ni. Ya. Boi sharing, bersaksi, manungkun pasal perikopta on. Boi, bannami, Pak Wakil. Ya. Sintua Raimansen Saragi. Ya, ya. Ya, dong ope. Raimansen Saragi. Dong pe na mangihut. Ya, silahkan. Atap adong dope. Kebetulan kondisi-kondisi yang kurang kondusif, bahat naborit, bahat virus, maningon tetap martenger ni uhur. Marhaporuson. Ulang hubani dokter, hubani Tuhan. Ya, jadi lang adong be na sihol manungkun tene. Baik, ham ma, Paranger. Ya, terima kasih. Salam banta haganupan. Salam. Na parlobei tene, bahwa ternyata aha na isobut Jeremia, Jeremia mangambilankon untuk orang Judea. Nah, sarupa do pakon na i Matius, secara geografis, Galilea juga di tanah Juda. Idah hita kesamaan ni on tene, sama-sama di daerah Juda, Judea, artinya sama-sama dengan latar belakang sipajuh begu-begu, anggo nongkan ai i Jeremia dia dikutuk karena domma ipatorang Pendeta Sumbayak nongkan bagaimana mereka mengandalkan menyembah dewa-dewa, baru idah hita homani bani zamannya Yesus pada saat dia ke Galilea. Jadi Yesus itu ternyata mulai marambilan langsung ke orang-orang yang sipajuh begu-begu, Samaria, dob ai orang-orang yang terpinggirkan, orang-orang yang dikucilkan, orang-orang yang dianggap tidak setara pakon bangsa Israel. Nah, ima masalah latar belakang. Nah, jadi sarupa do objek ni na i Jeremia pakon na i bani Matius tene, sama-sama Galilea, sama-sama Juda. Age pe anggo idah hita ayat terakhir ni Matius, bahwa pada akhirnya orang-orang Dekapolis itu adalah orang-orang yang han selatan naik mangihutkon Jesus berbondong-bondong untuk ke daerah utara, hu Galilea. Nah, sada hal na perlu diingat kita, tertarik hanami nongkan berpendapat pasal bagaimana karunia menyembuhkan, domma isinggung Bipo nongkan. Na perlu be idingat hanami sibasaonta bani tanggal 30 Januari, Korintus ya. Ikatahon, walaupun bahat karunia, age pe boi iosor ho dolok, age pe boi ibere ho sonon, age pe ibere ho sonon, anggo lang adong holong, lang adong artinya. Artinya ai bahwa sebenarnya memang banyak orang yang mampu menyembuhkan, banyak orang yang mampu membawa karunia-karunia na legan, tetapi pada saat lang adong holong, lang adong gunani. Nah, jadi ai do na dob isobut bani Korintus tene bani ambilanta. Nah, on mang sihol isinggung hanami bahwa banyak orang menganggap iman itu bergaris lurus dengan kesembuhan. Nah, kan nai do mujizat kesembuhan itu dikaitkan dengan iman. Ingat kita, bani Lukas, 10 kalak na gadaman ipamalum Tuhan Yesus, hanya satu orang yang kembali. Artinya kesembuhan itu tidak identik dengan keselamatan. Jadi bahat halak na boi isembuhkan, tapi dia nggak diselamatkan. Nah, ini ya sada poin khusus banta bahwa orang-orang yang berbondong-bondong mengikut Yesus ini, apakah memang benar ini halani isembuhkan atau mereka memang mengikut untuk diselamatkan? Nah, ase tulimat hita, apa yang kita cari? Apakah kita mencari kesembuhan atau kita mencari keselamatan? Nah, ternyata adong do na ipamalum tapi yang diselamatkan, bahkan ada yang juga tidak disembuhkan tapi mendapat keselamatan. Ingat kita Paulus, ingat kita Timotius, mereka semuanya sakit. Nah, tetapi pada akhirnya percaya kita bahwa sidea domma iselamatkan tene. Jadi, na ija do prioritas, apakah kesembuhan itu lebih prioritas atau memang keselamatan itu yang lebih prioritas? Nah, dob ai bani ayat 24, igarisbawahi hanami bahwa yang datang kepada Yesus itu adalah orang-orang yang buruk keadaannya. Artinya, secara logika mereka sudah tidak berpengharapan. Nah, secara akal sehat ni sidea lang adong be harapan untuk malum. Nah, tetapi pada saat dia datang hubani Yesus, martenger ni uhur nongkan ai, boi ia mandapot hamalumon. Nah, on artini bahwa pada akhirnya kita mesti menyadari bahwa jalan satu-satunya daripada kita membuat Yesus itu adalah jalan terakhir, kenapa enggak dari sekarang kita langsung berbalik hubani Yesus? Karena kita tahu memang Dialah jalan satu-satunya. Pitah humbani do roh hamalumon. Nah, mungkin ai ma otik humbannami, hurang lobih ni holi itambahi pendeta tene. Terima kasih. Ya, terima kasih hubani Sintua Remansen Porhanger Lubang Buaya, na dob mambere sharing tene, manambahi atau bersharing pasal perikopta. Sebelum salosei, tek adong dope. Aku tulang, wakil, aku tul, Cililitan. Oh, Sintua Ratna Dewi. Iya. Dari Cililitan, Sintua Ratna Dewi. Ayo, terakhir ini. Ya, terima kasih hubani Wakil Ketua Resort, tulang, Wapeg. Ya. Jadi mau berbagi atau share hubanta majelis khusus nih. Kalau aku pribadi memang ayat Yeremia 17 ayat 5 dan Yeremia 17 ayat 7 ini sudah menjadi ayat emas bagiku. Jadi ketika aku kecewa lah ya, kecewa secara langsung tidak langsung kepada manusia, apalagi kepada sanina kandung, kadang kan mengecewakan. On ingat sekali aku ini, Yeremia 17 ayat 5 ini. Memang orang yang mengandalkan manusia itu dikatakan terkutuk. Dan orang diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Jadi boi ma baen hita on ayat emasta, hapal-hapal hita. pengalamanku secara pribadi. Jadi ketika kita dikecewakan orang, ini langsung teringat, oh iya, memang Alkitab sudah mengatakan bahwa yang patut kita andalkan itu adalah Tuhan. Ai ma hubaku, tulang, terima kasih. Jadi ase bain hita ma ayat emas taon, ase martengger ni uhur hita bani Naibata. Terima kasih. Ya, terima kasih ma bani si Ratna Dewi. Ulang adong manombah na legan sombali hubani Tuhan tene. Ya, tetap apalagi kondisi-kondisi sonari, ya, semakin kuatkan, teguhkan iman, walaupun kondisi-kondisi kurang memungkinkan. Ya, jadi halani domma hampir salose, sebelum hita siondos ma hubani Bapak Pandita, Pendeta Resort Maripun, pakon inang penginjil. Ya, kami pedong. Au otik. Ya, terima kasih ma. Marhitehon ni teksta on, tarlobih humbani Mateus. Anggo isobut paboa na roh hubani Jesus manjalo hamalumon. Na borit apapun na ialami sidea, kesedihan, haparngiton na sonaha pe na ialami sidea, jumpahan hamalumon halani itangar anjaha ihagoluhkon sidea aha do na hinatahon ni Tuhan Yesus. Jadi menarik tumang do teksta on age hubani situasinta bani panorang sonari. Mari mengandalkan Tuhan bani situasi na sonon janginni, boratni. Marhitehon ni ai inikmati hita keselamatan, kesembuhan na humbani Tuhan. Jadi totap gabe sipartarima kasih. Ya, terima kasih. Ai ma humbannami. Iya, na parpudi humbannami, otik dasa tambahan nami, mungkin autokritik dasa on, age hubakku, age mungkin hubanta ganupan, autokritik ni aha, na parlobei, Yesus suka berkeliling. Kan? Boi do ai, jadi ambilan do homa hubanta ai. Nah, mungkin boi jadi autokritik hubakku ai, baik hita sebagai pelayan, aku orang tipe yang mana, yang suka berkeliling atau bagaimana? Sebagai parjumatanganan, naha do tongon. Sebagai na ondos bamu sonari horja diakonia on, naha do tongon. Domma adong banta, ya songon na ibaen Jesus on, dia suka berkeliling. Nah, na opat kuria, na opat jemaat na adong banta, ongga do ikelilingi hita, ongga do isiari hita ai, lang pala Galilea lobei, lang pala se-Jakarta Timur kan? Na opat ai lah lobei. Jadi huhatahon kan autokritik, jadi ape jadi autokritik do homa hubakku, ase sebagai majelis kita homa hape, ya, kita tirulah Tuhan Yesus yang suka berkeliling. Nah, ai ma na parlobei. Na paduahon, bani na berkeliling ia memang adong mangajari, marambilan pakon manambari. Tapi tertarik au bani kata manambari. Ase ulang terlalu jauh kita bahwa memang kita tidak bisa melakukan ini, tapi bisa kok. Hata na ipake bani manambari bani teks ta on adalah terapeia, dari kata terapi. Nah, kan jadi kita lebih memahaminya lebih sederhana lagi. Memberikan terapi kepada orang. Kehadiranta pe sanggah dong pangapohon itu sudah terapi bagi orang. Sederhana lah. Terapi artini mengusahakan kesembuhan bagi orang yang sakit. Sakit karena apapun. Makanya bahat do terapi-terapi na ibotoh kita sonari. Bahkan psikoterapi pe ma adong. Terapi keluarga adong, terapi musik adong, bahat terapi untuk menyembuhkan. Nah, kehadiranta sudahkah bisa menjadi terapi bagi orang lain? Sudahkah kita bisa menjadi terapis na memberikan terapi bagi orang lain? Saya kira anggo ipake hita bahasa pamalumkon memang agak borat, tapi kita mau masuk menyederhanakannya dengan bahasa yang dipakai bani Matius on adalah bahasa terapeia, terapi. Yesus mau hita haganupan menjadi terapis bagi orang. Terapis bagi orang. Bani teks ta on ihatahon bagi orang lumpuh. Lumpuh itu menggambarkan tentang kelemahan tubuh. Buang, nah, Pak. Baru penyakit ayan, ayan itu penyakit itu masalah otak. Nah, baru kerasukan setan itu tentang roh dan jiwa. Jadi yang dibutuhkan adalah terapi ke sana. Janah bahat do sonari kuriata na mangalami sonon. Butuh terapi. Ija do hita? Nah, ini menjadi pertanyaan hubanta. Nah, memberikan terapi, terapi, dan terapi. Jadi, au menarik dari bahasa aslinya kata manambari ai dipakai kata terapi. Artini Yesus sebagai terapis, hita pe hape ningon boi sebagai terapis. Ai ma ra otik i tambahan nami, mungkin na parpudi domu hubani kitab Jeremia, maningon ipadaoh hita hape dosa-dosa sinkretisme yang mencampur adukkan haporsayaon. Porsaya bani Naibata, janah porsaya bani Baal. Halani Tuhan sangat muak mangidah horja-horjanta na mencampur adukkan agama na isobut sinkretisme songon na ihorjahon bangsa Israel. Ai ma, Pak Sintua nami, bani wakil ketua resort, ondos ma bamu. Terima kasih ma. Ya, jadi terima kasih ma hubanta haganupan, sonai homa hubani Bapak Pandita Duniaman, Pandita Beri Sumbayak, sonai homa inang penginjil na dob padaskon, patorangkon pasal ambilan pakon sibasanta na dua perikop ibani sermonta bani borngin on. Hita na hadir majelis di luar pandita pakon penginjil 118 halak. Nangkan 100, puncak nangkan 111. Jadi harap uhur nami ibani sonon bahat ni kehadiranta kurang lebih 40% humbani jumlah majelis tene. Malas uhur. Janah tetap do harap uhurta domma itangar hita nangkan ai penjelasan haganupan, lang holan lewat sonin nasa humbanta. Yakin do hanami itu adalah menambah patoguhkon iman haporsayaonta tene. Tetap martenger ni uhur hubani Tuhan, ibani kondisi-kondisi sonari, halani Tuhan do panambari na gogoh. Di dalam nama Yesus semua bisa disembuhkan. Ai do iman haporsayaonta. Jadi terima kasih. Sebelum holi humban nami adong tugah-tugah, jadi ondos ma lobei hubani holi na manutup parsermonanta hum majelis GKPS Cililitan na martugas bani ari Minggu on tene. Anggo lang salah Sintua Edi Jansen Saragih. Holi ham manutup sermonta da. Ya, sonari ondos ma hubani nasiam hasoman PHMJ padaskon tugah-tugah hubanta na parlobei GKPS Cililitan. Mungkin lang boi sekjen ham ma porhanger. Cukup jelas. Nah, jelas do. Ya, lanjut. Ya, jadi han Cililitan na martugas domma ipadas hubani masing-masing na martugas, cuman adong tambahan mungkin bani ari Minggu tetap dong GKPS Cililitan ibadah kebaktian melalui live streaming, tapi na martugas jangan lupa datang ke gereja. Tugas do hita mangidangi tene na martugas. Ondos ma hubani GKPS Lubang Buaya. Iya, horas ma banta haganupan. Tertangar do? Tertangar. Oke. Ya, tugah-tugah hun GKPS Lubang Buaya. Mulai patar ipungkah ma hari Kamis seksi inang tene jam 5, na mamboan ibadah, ambilan, renungan inang penginjil wanita, anggo lang salah. Ai ma untuk hari Kamis, untuk hari Jumat partonggoan pe partonggoan rumah tangga perdana. Ipungkah patar, hari Jumat tanggal 11, model ni model A bahasa Simalungun, tatap muka pakon via Zoom. Ipungkah jam 19.30 atap pe tongah 8 borngin. Na mamboan ambilan inang Dipo, agenda Bapa Sintua Sarmensius Purba, doding Bapa Sintua Jausir Sijabat. Ai ma untuk partonggoan. Untuk hari Minggu, kebaktian Minggu tanggal 13, ambilan Bapa Pandita T.O. Lumban Raja. Agenda Bapa Sintua Jasermon Purba, siboan doding Bapa Sintua Rikki Samuel Simarmata, tonggo sapaat Bapa Samas Feriando Simarmata, na mamboan tingting Bapa Sintua Keberson Damanik, janah kuria na marminggu ai ma sektor 1 pakon 2. Model ni model C bahasa Indonesia. Untuk kebaktian Minggu, dob konsi holi kebaktian Minggu, ibaen hita do rapat koordinator, rapat koordinasi. Ai ma PMJ pakon haganup pengurus seksi kategorial, tumpuan lansia, tim pakon panitia pembangunan, sekaligus pakon koordinator Pokja tene. Ai ma na laho masahapkon piga-piga na porlu na idalankon hita bani tahun 2022. Alani haganupan do on majelis, ijon ulang lupa hita, dob konsi kebaktian ase roh ma hita haganupan. Ai ma tugah-tugahon Lubang Buaya, atap dong tambahan bani porhanger? Pas, pas. Ya, terima kasih ma. Ya, lanjut ma, GKPS Sipayung. Ya, selamat malam banta haganupan. Malam, Ketua. Ya, na perlu be bani hari Sabtu. Ilasan hita do ai ma parpadan laho marhajabuan bani Magdalena pakon Febrianto. Panorang ni jam 9.30 WIB. Na martugas ai ma Bapak Ditata, Bapak Pendeta Resota, Bapak Pendeta Juniaman Tawar Saragi, Simon Doding, Sintua Rampe Elmi, untuk saksi bani Sintua, Sintua Rosmina Loho, saksi bani Samas, Samas Sri Marliana Girsang, galangan Sintua Diristen Situmorang pakon Sintua Jalaspen Silalahi. Pemerhati tim gugus. Dob ai, na mangihut bani kebaktian hari Minggu on, tanggal 13 Februari 2022. Untuk kebaktian pertama sementara tutup hita, jadi hanya pitah kebaktian na paduahon ai ma jam 9.30. Na mangidangi ai ma parambilan PW Lertina Saragi, paragenda Sintua Jalaspen Silalahi, Doding, Sintua Rosmina Loho, Tingting pakon Tonggo, Sintua Jan Luberson Sinaga, galangan Sintua Destriano Sinaga pakon Sintua Lambok Man Purba, pemerhati tim gugus, organis ni hita Senior Yosua. Janah dob konsi salosei holi model B tene, model B hari Minggu hita. Dob salosei kebaktian Minggu, ilasan hita do ai ma rapat majelis GKPS Sipayung untuk tatap muka tene. Jadi hita lang adong pala melalui Zoom, tapi iananta ai ma gereja. Agenda rapatta ai ma bani laporan pelayanan pakon keuangan tahun 2021. Pakon adong holi piga-piga tambahan ijai pasal warna sari tene. Jadi ai ma na boi patuduhon nami untuk kuria hun GKPS Sipayung. Terima kasih ma banta haganupan. Ya, lanjut, Pak. Hun GKPS Sipayung. Sonari lanjut ma GKPS Cibubur. Ya, horas banta haganupan. Horas, Pak. Horas. Tartangar do? Jelas. Ya, na parlobei, na martugas untuk hari Minggu tanggal 13 Februari 2022, parmasuk ni pukul 10. Na marambilan ai ma Pendeta Juniaman Saragi. Na maragenda Sintua Robel Girsang, Simon Doding Sintua Doharman Sitopu, Tingting Sintua Sariaman Purba, persembahan pemerhati Sintua LF Purba pakon Sintua Eliana Saragi. Dob konsi ai singers ni Nyonya Christine pakon Sintua John Saralen pakon Bapa Togu, organis Petrus Purba. Konsi ai model ibadah model B, janah PIC ibadah Sintua Robin Garingging. Bani ari Minggu on, ipamasa do homa rapat majelis. Kemudian bani ari Minggu on homa untuk remaja na domma ipungkah ari Minggu ai tatap muka, jadi offline ma use, online ma use lakkon halani pandemi on tene, Omicron na sedang bahat-bahat ni sonari. Jadi ibadah i rumah ma remaja. Sonai ma bani na hadir untuk tatap muka untuk i gereja, pitah majelis. Nah, idop tingtingkon sebenarnya sesuai bani sektor-sektor masing-masing, sektor 2 pakon sektor 3. Tapi domu hubani perkembangan Covid on, hanya majelis pakon sipartugas hadir bani ari Minggu on, domu hubani rapat majelis tene ma. Dob konsi ai, atap dong tambahan hubani porhanger terkait hubani na dob tugah-tugah, na dob bani hanami, na dob na hurang mungkin, porhanger. Ya, domma diarai, lanjut ma. Jadi sonai ma tugah-tugah bani GKPS Cibubur, terima kasih ma. Ya, terima kasih ma bani jemaat GKPS Cibubur. Sonari sebelum kita seondos bani sekretaris, atap adong tugah-tugah, kita sesot. Ya, haganupan. Jadi terkait program ni resort bani bulan on adong dope na lape terlaksana, terutama verifikasi keuangan pakon kegiatan pun GKPS Cipayung holi markoordinasi hanami sonaha kira-kira panorang ni, halani kebetulan bani hari Sabtu na lewat berhalangan bendahara huria Cipayung. Jadi holi mungkin perlu koordinasi bani nami mengenai jadwal untuk verifikasi, sonai homa hubani pengurus-pengurus seksi kategorial tingkat resort, holi pada sanami jadwal menyesuaikan anu perlu ya ai. Nah, kedua, untuk hubani permintaan tadi untuk dana pensiun GKPS, domma ipadas hanami bani bona tahun di GKPS Cibubur bani haganupan hita kuria no, kuria i resort on, arap nami ase boi ma homa icicil hita tene atau pe iondoskon hita janah iinformasikon hubani nami kira-kira ise na domma mantransfer atau pe padaskon dana pensiun GKPS. Mungkin ai ma tulang, Mbakku, terima kasih. Ya, terima kasih. Jadi, ai ma tugah-tugah tambahan na kurang jelas nangkin ai sekretaris. Pasal fundraising ai tene, dana fundraising kan nangkin ai. Domma na ibagihon ai proposal hubanta, halani ketua fundraising hun distrik 7, domma piga hali mangindo, andigan ma boi kira-kira istor hita. Jadi pangindoan nami hubanta haganupan, terlebih hita PHMJ, anggo boi ibani bulan Februari on adong ma baen hita, atap na sadia boi dapot, anggo lang boi terpenuhi haganupan, astor hita ma lobei na sadia na boi tene, ase adong bukti horjanta. Ase ulang, halani na legan-legan domma hampir lunas, piga-piga lunas, tapi minimum hita adong proses ni, adong aha ni, adong tanda ni horjahon hita tene, adong progres ni. Nah, pangindoan nami hubani hita haganupan, terlebih nasiam hasoman PHMJ, ase adong holi bani bulan Februari on ni, anggo boi, boi ma ibayar hita tene, ikirim bani bendahara resort. Ya, na manambahi homa untuk sermonta ibani bulan Maret tetap tanggal 9. Jam ni jam 19, masalah model ni holi, roh pe tugah-tugah. Anggo kondisi lang memungkinkan tetap hita melalui live streaming via Zoom songon tene. Jadi, termasuk ni jam 19 WIB, tanggal 9 bulan Maret 2022 hari Rabu, sermonta untuk sermon gabungan bulan depan. Ya, terima kasih ma. Alani domma salose parsermonanta, ase ondos ma hubani Sintua Edi Jansen manutup parsermonanta. Iya, terima kasih. Tartangar do? Jelas, jelas, Pak. Ya, atap dong sitonggonon. Ase icatat hanami. Tonggo ham haganupan anggota jemaat majelis na boritan. Oh, sonai ma. Na terpapar Covid, i soman ni rumah, i rumah sakit, ase podas malum. Alani bahat. Oke, dear. Tonggo ham. Dipulihkan semua kesehatan, begitu juga ekonomi. Ya. Jadi, pasirsir hita ma dodingta, humbani buku Haleluya, nomor 439. Haleluya, 439 ayat 1 pakon 2. Ase margogoh hita menghadapi na masa on. Holong Ham ma au on tongtong, na ibagas parutolonon on. Pitah holong-Mu tumang, bai pasonang uhurhu tongtong. Sai tatap Ham ma Tuhan au na sombuhon, hata-Mu in do Tuhan haluahon. Anggo hudingat ganupan layak-Mu in, o Tuhan, malas ma uhurhi. Anggo roh hamaholon mandorab au, goran-Mu do hudilo tongtong. In hupindo hu Bamu, ase ondos Bamu ma au. Sai tatap Ham ma Tuhan au na sombuhon, hata-Mu in do Tuhan haluahon. Anggo hudingat ganupan layak-Mu in, o Tuhan, malas ma uhurhi. Martonggo ma hita. Ham Jahowa na i nagori atas, sipuji pasangap hanami marhitei Jesus Kristus. Puji-pujion pakon tarima kasih banggal Bapa tongtong sumbah hu Bamu. I ma Tuhan bani holong ni atei-Mu hubennami haganup pimpinan majelis jemaat, sonai age pandita inang bipo, sonai age hanami Tuhan, anggota majelis jemaat, ronsi kuria-Mu sa-GBKP Cililitan Tuhan. Na tongtong ipasu-pasu Ham, age pe Tuhan, akhir-akhir on, bahat na borit roh bani sibahagian jemaat nami. O Tuhan, holong atei-Mu, Ham ma Tuhan na mangampeihon tangan-Mu hu simanjujung ni haganup na boritan, na irawat i rumah, i rumah sakit. Holong atei-Mu Tuhan, pasu-pasu Ham ma Bapa tambar sipanganon, pakoron hamaluman ma in hubani sidea Tuhan. Unang jadi gobir Tuhan, akhirni hanami jadi mandolei. Tapi marhitei Ham Bapa, hagogohon-Mu, yakin porsaya do hanami, songon doding nami in Tuhan, hape hu Bamu ma ganupan in, hanami yakin porsaya, marhitei hagogohon na humbamu, idingat hanami Tuhan, gok bayak do hanami hu Bamu, pasu-pasuon-Mu do haganup hanami Tuhan. O Tuhan, pasu-pasu Ham, marpangulaki ma uhur-Mu Tuhan, mangidah kuria-Mu, saresort Cililitan Bapa, na sedang terpapar halani Covid, na irawat i rumah, i rumah sakit, age pe naborit na legan Tuhan, Ham ma Tuhan haondingan nami, Ham ma Tuhan pangarapan nami na gogoh, laho pamalumkon in ganupan Tuhan. Holong atei-Mu Tuhan, pasu-pasu Ham ma hanami. Ronsi hanami haganup Tuhan, na mangalami dampak ni halani pandemi on, hubani ekonomi horja nami Tuhan, ganup sisi kehidupan nami, tarlobih ekonomi Tuhan. Halani ai Bapa, bere Ham hubennami haganup kesabaran, na mangalami krisis Tuhan, ase sabar hanami manghadapi na masa on, na tetap gogol marondos hubani Bamu. Holong atei-Mu Tuhan, pasu-pasu Ham ma Bapa, horja nami na etek na banggal pe in, ase marhitei horja nami in, tangkas Tuhan ibotoh hanami, bahwa boi do Tuhan, ibaen Ham berkat melalui pasu-pasu-Mu hubani horja nami. Na saotik na sondian pe in Tuhan, halani pos do uhur nami, Ham do na patorsahon goluh nami, na mambere malas ni uhur hubennami marsada-sada. O Tuhan, holong atei-Mu, mangidah hanami na hadir on, na marsermon on, age pe na lang hadir anggota majelis, ase marhitei hanami Tuhan, tongtong Bapa, lingkungan nami, keluarga nami, semakin jadi berkat hanami, semakin bahat mamboan, semakin maju hanami Tuhan hubani haporsayaon na Bamu, ase sebagai siparambilan, sipanambari ma hanami hu Bamu, hubani hasoman nami Tuhan, parlobei ma in Tuhan ibagas keluarga nami. Ham do ase Tuhan na mambere kemampuan hubennami ganupan in. Halani ai Tuhan, pos uhur nami, pasu-pasu hanami haganup Tuhan. Holong atei-Mu Tuhan, pasu-pasu Ham homa Tuhan, para pandita nami, inang bipo, laho manguluhon hanami Tuhan, ase semakin marhaporsayaon hanami hu Bamu, marhitei sermon, ambilan na ipadas ni sidea. Ronsi hanami pe Tuhan majelis, holong atei-Mu Tuhan, tambahi Ham torus hapistaron, habisukon na humbamu, ase semakin mampu hanami Tuhan, laho manguluhon keluarga, rumah tangga, sonai age gereja nami, kuria-Mu, ase semakin marhaporsayaon Bamu Tuhan, bani goluh siganup ari. O Tuhan, holong atei-Mu mangidah hanami, parlobei na sasap Ham dosa na banggal in Tuhan, ase talup hanami ampean ni pasu-pasu-Mu. On ma tonggo nami Bapa, ibagas goran Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ase riap ma hita martonggo, tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh-Mu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan siari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon na panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa rap hanami. Ulang hanami hubahen Ham parlajouan, paluah Ham hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah-dokahni. Amen. Idop ni Tuhanta Jesus Kristus pakon holong atei ni Naibata Bapa ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita sonari ronsi sadokah-dokahni. Amen. Amen. Ya. Amen. Horas, Horas, Bapa. Amen. Bani si Horas, horas. Horas. Pastor Mata marhitei doding pakon tonggo tene. Ya, horas Bapa, salam sehat. Tetap jaga kesehatan, jaga kondisi. Horas ganupan Bapa Inang. Horas, salam sehat. Mohon izin. Salam sehat. Horas banta ganupan, izin. Horas. Horas, izin. Horas. Jangan lupa minum air hangat sebelum tidur. Dan pesan, makasih Pak Wapeng. Salam sehat banta ganupan. Pesan jahe merah. Iya, kalau ada butuh jahe merah, banyak jahe merah untuk diseduh. Bagus, mantap. Mantap. Jemput. Bisa dijemput, bisa diantar. Oke, siap, Pak. Kalau enggak, pesan melalui Shopee, lebih cepat. Iya. Untuk Tokopedia. Izin, izin, izin.